Mélomanès, mélomanes, bon son. Voici le soupçon de Ti Sours. Ah, mi kroi k'ou la tronpé la, Fred, hein. C'est pas Ti Sours, mon ami. Plutôt Ti Kok Vélay. Oui, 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 le soupçon de Ti Kok Vélay. Non, mais je le savais, je te jure, je le savais. A in sèrtin az, bon, la kaz, kom lavé in ti gitar, papa té zoué in ti pé gitar o dépar. Parske papa, dabor, li té in batèr, é apré devni apré gitarist. Donk, li té akonpagnatèr, parske lavé, an fèt, a lépok, dan lorkès, lavé la pèrsone ki akonpagné vréman tout lé shanson, li koné tout lé zakor, mé tout lé zakor. É apré, la pèrsone ki fézé le solo, la mélodi, voilà, kèl ke soi l'instriman. Donk, la kaz lavé in ti gitar, in ti morso de gitar, mé bien o, sa le doi i pèt dési tout, voilà, i sègn in pé tanzantan. Donk, mi té éséy fé dé ti zakor, éséy fé dé ti trik ansanm pou éséy an sort amoin, koi. Mi sort la sours, ouais, la sours, mi présiz la sours Sin-Dni, hein, parske néna la sours osi Sint-Roz laba, vèr par laba, néna la sours. Ouais, sé le kartié de la Source, a koté de Bèlpièr, Kanzou, Kamélia, tousa. Donk, moin la grandi ladan avèk in ti lékip kamarad. Épi, a lépok, bin, zané 80, ousa nou sava i komans monté, ziska kan, tousa, nou komans dékouv bann mizik la, an fèt, koi. Par rapor tout sak moin, mi té koné déza le séga, li mèm, in ti pé le maloya, kom la vi a travèr, mé mi té koné pa vréman sété koi ankor kom mizik, mé moin la vi sa a travèr Peters. É mèm 45 tours de, 33 tours de Fèm Aviri, a lépok. É donk, apré, bin, dékouv in ti pé mizik la, in ti pé plis nostalzi, in ti pé plis otantik, voilà, ral anou. É a koté sa, nou té ropran in pé bann morso la. Donk, nou té ropran sa, nou lavé pran mon gitar, asiz su le bor kanal, pi zoué, shant, voilà, i shant de tou. Séga, machin, tousa. Pi ant kamarad, épi lavé in marmay, in kamarad amoin, i apèl Luko, mi té di ali konmsa, bin, pran in kou la bas, é anou zoué in pé la bas, pran, amenn lot gitar la, nou fé mizik, té ékip anou, té gingn in ti matérièl, lot té amenn son afèr. Épi, bin, la komans konmsa, li, momon té fé zis dan, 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 tu vois, sé la bas, bann zafèr sinp, hein, ke mèm moin, mi té antann vréman a lorèy, parske moin, mi lé né de, vréman a lorèy de la mizik, hein, mé ma pa vréman apri la mizik, mé apré, ma dékouvèr o fur é a mezir. É an 91, 90, ma été apelé pou fé mon sèrvis militèr, a lépok. On faisait notre service militaire. Voilà. Dayèr, ke domaz, na pi, parske nou noré rann sèrvis bann jenn koméla, moin mi pé dir sa. É donk, di kou, moin la fé, moin, sété in super bèl ékspérians, hein. Difisil de viv a travèr le drapo bleu, blanc, rouge, mé a koté de sa, lavé kan mèm dé shoz trè inportan, é d'èt otonom, retrouv aou tousèl a 13 000 kilomèt de péi, san fami, san rien. É voilà, dan la fré, moins 20, moins 30, é moin, ma viv tout, moin, le ziboulé, la total, hein, la nèj ziska 40 santimèt, ma viv tout, moin. Donk, ma viv tout, dayèr. É donk, voilà, ma fé mon sèrvis militèr, mé ma parti avèk mon ti morso de gitar avèk moin. Kan ma ariv o nivo de la kazèrn, bin, mi koné pa si sété in sèrjan ke nou té koné pa, anfin, in boug la koz avèk moin, li di amoin, sé bon, la gitar, sé bon, hein. Mèt la gitar de koté, sé bon, on vé pi antann parl de la gitar. Donk la gitar lété vréman fèrmé dan sa malèt, la pi bouzé. Mé bon, la rant dan la kazèrn, anfin, brèf. É biensir, ma sort ma gitar apré, bon, kan mèm, hein, le tan de konprann koman sa fonksyonn. Donk voilà. É donk, moin té ékri, moin té shant. É an distans, avan de partir, nou té komans ékri in ti shanson, dé ti shanson. É nou la di, ah non, apèl le group Ti Sours, tu vois, avan de partir sa. É mi di, lé gars, bin, ékout, mi sava, kan nou rovien, bin, nou éséy oir si nou gingn romèt sa su la rout, tu vois. Antretan, amenn mon gitar, fé mon bann ti morso laba é tou. Donk, sé laba, dayèr, lé né osi la shanson, in parti de la shanson Kafrine. Té jenn, 18 an, avèk ti Kafrine. Gayar ti Kafrine, la ou kit sa, ou sava laba, lot koté la mèr. Plèr, voilà, fé pitié. Bon, anfin, brèf. É donk, voilà. É donk, ma komans ékri in pé isi, é apré, kan ariv laba, bin, listoir la, la kontinié in ti pé laba, donk, ma la ékri laba la suit. É donk, voilà, la shanson lé né, Kafrine. Astèr avèk lèspérians, Kafrine, moin la vi tout mon trans. Mon vi tousèl la pa gayar, mé ma santèn de romans. Lé lèr pou rouvèr in kou lé zié, a trouv in not kadans. Èk mon lèspoir, mon vi kabaré, ma trouv in ti sans. Mé la, i fé noir, i fé fré déor. Mon kèr té i bat for Kafrine, mon tèt té travay. Mé la, i fé noir, i fé fré déor. La line té éklèr amoin, la mèm moin té fé mon priyèr. La mizik isi la dévlop in ti pé, parske lavé le CES Musique, mi koné pa si ou lavé antandi parl de sa a lépok, sété in janr de ti kontra. Sé in trik ki lété mi an plas par le Konsèy Zénéral a lépok, é sété lé mézon de jenn ki prené le projé an min. É donk, dan le projé, an fèt, sété zot té resoi, zot té anbosh in dizèn ou in kinzèn de jenn, parske lavé larzan pou sa, hein, donk, dan zot larzan, avèk du matérièl. Sétadir ke le Konsèy Zénéral té donn dé batri, dé bas, dé zanpli, dé gitar, tousa, in ti sono é tou. É ke la mézon de jenn i mété la sal a dispozision, donk navé tousa dedan. Plus, ben, les CES musique, donc des jeunes qui venaient apprendre la musique et qui, normalement, après, il y avait un concours et après, normalement, ils devraient aussi essayer de sortir ça là-dedans, orienter ça un peu vers la musique pour essayer de, voilà, sortir ça dans le chômage qui, à l'époque, existe toujours et qui va toujours exister. Bon, voilà. Et donc, moin, ma la arivé à ce moment-là, et donc, ma la komans refrékant in ti pé le foyer, le maison des jeunes, et ma vi sa an plas, mi di, waouh, mé sa i profit de sa. Mé moin, mi té pa CES musique, donk té in ti pé délika, donk ma pu kan mèm négosié in pé avèk banna pou avoir la sal pou répété. Donk nou, nou la rekomansé a répété avèk Ti Sours konmsa. É la, nou la redémaré, nou la reparti, voilà, trankilman, défoul anou. Nou la komans striktir lé morso, é o fur é a mezir, ben, nou la komans éséy, la, nou la komans produi anou in ti pé, koi. Donk, voilà, déza, nou la zoué o foyer de la Source, déza, dan la Source mèm. Nou té invité, nou té zoué la, kan navé dé soiré, tousa. Apré, nou la zoué osi dan, kan banna té fé dé ti manifestasion dan le kartié. Nou la zoué, nou la débout la. Apré, nou la été remarké in ti pé dan lézot kartié. Donk, kan té fé dé manifestasion, nou la zoué dan lézot kartié. É an fèt, le group lé né konmsa, grandi, grandi, grandi. Tout le moun lé in pé konmsa. É apré, la, bon, apré, shakinn la komans alé in ti pé zot koté. Nou, nou la kontinié ramenn dot pèrsone dan le group ou pa. Parske moin, moin té vé fé la mizik. Donk, mon but, sété de fé la mizik, èm sa. Donk, du kou, moin la ramenn dot pèrsone dedan é o fur é a mezir, nou la kréé konmsa. Nou la parti ziska 97. É an 97, nou la anrozistré nout promié album. Sé la, voilà, nou tonm si in gars, an fèt, in gars té zoué roulèr avèk moin. Son frèr lavé in boit de production, donk la propoz anou de fé in album. Donk, nou la di OK. Donk, nou la fé nout promié album ki apèl Ti Pièr. Nou la mèt Kafrine dési, mé san pansé ke la shanson Kafrine noré éksplozé, tu vois. É du kou, sé la shanson Kafrine ki éksploz si lalbum. Donk, lézot lé aprésié, mé sé sèt shanson-la ke la radio i pas, i pas, i pas. É a lépok, mi rapèl, avèk tout lé radio lib, nou té pran nout CD, nou té mèt dan nout loto, é nou té fé le tour de lil, é nou té pas dan tout lé radio san randévou, san rien. Ou ariv, in kou de CD, troi, kat CD, voilà, ou vien sort in CD, OK, pa de problèm. An plin émision, kèl ke soi lémision, i mèt aou dirèk dan lémision, ou asiz, ou prézant, i donn aou in ti kar de, voilà, nous avons avec vous, hein, Ti Kok Vela, é machin, hein, é hop, i larg aou pandan 1 èr de tan la, ou retrouv aou a fé dé jeu, a promosion nout album é a dépozé lalbum dan la radio. Top, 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 top. Oh, moin na poin varan pou anba la pli kan i tonm. Moin navé zis mon papan té pou volé té anbian. Voilà libèrté pou toultan. Moin navé roulèr, pou zoué maloya, tir doulèr, la montagn lété an flèr, té la pou moin lodèr, fé santi amoin zot fon kèr. Ou fé santi amoin zot fon kèr. Di pa oto, parske an fèt, atann, sa moin dot vidéo, pa bon.